Welcome back to The Mix, lovelies and friends. And on The Mix, we have Maxine. Now, as you know, Maxine is getting all the information from every source. Now, there's this big thing on the internet now, social media, that's taking the airwaves. And you would have to listen to what they have to say and what she has to say about this. She said, you know, someone drew her out to start lighting the fire again. And that's the reason why all these things are coming up on social media. But guess what? The next thing is, she's saying, a sad we a sad out. That's a new trend and a new talk. Instead of mad we a mad out, a sad we a sad out. So guys, go and catch the video and remember to like, share, comment, and subscribe to the channel. And as always, lovelies, have yourselves a beautiful day. Batty bwoy. It's like how unu can mek tea gyal mek pint. Yeah. The enemy mek pint. Lord have mercy, Adrian, a yuh mek mi go start bun di paper again. Mi never waan start it. 'Cause just like when the suckle woman Mi never waan start it. Gyal and Michelle Adana. Mi never waan start it. A yuh mek mi start it back. 'Cause a yuh force mi. So go after dem. Yuh nuh tan good. 'Cause mi can talk the truth. Sometimes Chris is no different than Tina Chin. What are you? Mi rass. Jealous, envy, same way. Yeah, yuh know. The fuck, yuh know how we talk? Oh my God. Hmm? Eh? Why unu lead it to this? Yuh know how we talk now? No. A Chris now, yuh know. Huh? Yuh know how we talk? We can continue. Wow, wow, wow. Yuh know how we talk? Thank you, Lord. No, sir. Run, Maxine, run. Suck with leggy. Why pick out the troublemaker there? Run, Maxine, run. Only thing she innocent. Unu waan go for. Hey! 'Cause when bloodclaat, when bloodclaat, when she name a push up the something up inna bloodclaat, Chris batty. And we a Chris did a gwaan fi about 6 months. Jesus. Like she feel when landlord a push up the thing, Jesus. Batty and a spin it. 'Cause he never did a defend himself or nothing. When batty man leggy, suck with leggy, and mi and Matlock and Kingston 13, and what she name a Jamaica. Mi never hear Chris defend him bloodclaat self. Hey! No, sir. This a yuh nuh tan good. Maxine pay landlord $100 fi come up and come cuss Chris. Move on. Nah tek bloodclaat advantage of this. Dirty Maxine, batty bwoy. Eh, unu waan seh peace and Ratlock nuh tired fi call mi name. Ratlock, yuh nuh tired fi call mi name, Ratlock. Lord Jesus. Good people, and if she was one. Unu nuh see a lie, mi neva gi landlord no $100. Unu nuh see a lie. Landlord neva get no $100. So wah mek unu keep deh repeat it so much time? Cho. Dem a people deh carry some heavy burden. Mi will go on a bloodclaat show fi the week. A heavy burden dem deh carry. Suck with bwoy inna the show. Weh yuh think we a go left yuh out? Ross. No, sir. Eh? Weh yuh think? And us landlord, we have to talk about landlord and everything. And yuh waan bring tea gyal and all and the mad woman yah. We can't talk about you too. We nuh have no problem. No, sir. Just like how yuh talk about people. Yuh a fish. No bloodclaat. Landlord more manly than yuh. Landlord have more balls more than him. The bwoy deh come like a big pussy and not a pussy under him. No, sir. Legendary, Adrian, rock your body. Yeah, yeah. Unu waan start fi problem. Legendary. Batty man, he No, no, unu nah come in between over here. All unu come fi do a start problem. One Kingston 13, one Lady V, one. Weh the bloodclaat good people dem deh? Unu neva hear the story? It look like a some a unu just deh hear the story dem. Mi worried. Mister Wotan, Mister Princess Rose. Mi nuh see dem people yah. Dem nah draw mi out. Those are the kind of people dem weh pay landlord, weh pay him, yuh know. A dem deh people pay him, yuh know. Mi nah go start it fi other people. Mi a tell him seh him suck the wood. Lord Jesus, help me, Father. Him. All the time we can highlight him. Him nah go just pull weh and go inna the dark and try mash up nothing over yah. Nigga, Tina Chin did have to go. Yuh nah come over yah and do none of that. Don't think yuh a come over yah with that. Go suck a wood. Him mash up from di past 3 day now. A yuh Cassie, Adrian. Adrian, a yuh Cassie. Yuh Cassie. So follow, so dem can have di fi run wid. Nuh go bloodclaat siddung pon a egg and wait fi it fi hatch. 'Cause wi nah go bloodclaat ever see dat. Bloodclaat downfall, dirty batty bwoy legendary. It don't cut inna mi money. If mi do it, it go cut inna mi money. Batty bwoy. No, sir, it go cut inna mi money. Bloodclaat cave and can't come out. Mi a play dem one by one. Mi a play dem one by one. Mi a play Donna next. Hey, hey. Hold on deh. G, wah yuh mean seh di whole a wi sick? Di whole a wi sad? Wah yuh deh do over yah? G and G, yuh sad too. Yuh inna di sad group. Because a pure sad people over yah. Pure sad people and mad people over yah. So G, mi nuh know wah yuh deh do over yah. All mi know, di whole a unu sad. Yuh sad too. Yuh sad too, because yuh over yah so. Yuh nuh know seh a di sad life over yah so. A di sad life over yah so, yuh know. So excuse yuhself if yuh nuh feel like yuh waan inna di sad life. Yuh sad too. Yuh sad too. Come down from Lady V though. Eh? Everybody over yah so sad. Wah yuh deh do over yah? What di bloodclaat unu a talk bout? Wah unu a talk bout? Mi deh catch everybody. What di bloodclaat unu a talk bout? Hey, sad yuh a sad out. Sad yuh deh sad out. Unu a talk di same thing weh Leggy, T girl and landlord a talk. Dat same woman yah, weh she a bloodclaat head teacher and something wid dem. No different. Yeah. A wah, a who fa lady name wi deh, hold on deh, man. Hold on deh. G, who fa name wi deh pon over yah? What lady name? A weh di rass yuh come from? Every day unu get up and di ladies name and unu life sad like baby funeral. After baby funeral nuh sad. Baby funeral happy happy. Happy happy. But wah yuh deh do over yah so? Mi just call fi who fa name? Who fa name mi just call? Mi a play video and dem a talk inna di video and mi deh talk inna it too. So wah di fuck yuh deh talk bout? Good night, my darling Rebecca. Wah yuh deh talk bout? Yuh fucking sad more than, yuh know when people seh, "Oh, yuh sick mi stomach," but yet yuh siddung under mi rass deh tek di vomit. Mi nah block yuh, block yuh fi wah? And mi need yuh views. Mi need yuh views, and meanwhile yuh deh talk to mi, it help mi out. No, mi need yuh views. Stay right deh, G. Problem start and who cause it? Nobody can tell mi bloodclaat nothing. Why yuh never try mek peace, lady? Gwaan wid yuhself. Bloodclaat Chris, why yuh did a bloodclaat face yuhself wid bloodclaat Donna? Yes. Gwaan like yuh inna place wid her. I go wear yuh bloodclaat hoodie over deh. Oh, mi seh peace. Why unu come out and seh bloodclaat peace? Uh-huh. Gwaan wid yuhself. Gwaan wid yuhself. A weh yuh come from? Yuh bloodclaat deh pon di same level and a size up. Rass. Everybody know seh dat, yuh know. Yuh fuck a Chris and dat yuh fi get, yuh too jumpy. Same so. Yuh waan fi stay inna yuh zone. Yuh waan fi stay inna yuh zone. Bloodclaat good example. Yuh hear Ashanti deh call Donna name, G? G tan right yah so. Yeah. Listen, G, listen. Yeah. Dat yuh fi get. G, mi hope yuh deh hear Donna name deh call over Ashanti. When Dwayne up di day day and seh yuh waan look him and yuh a fuck him, yuh waan fuck him. Hey, hey! And play over Dwayne life. Hey, bumbo. Oh, I go start play over dem life deh. When Dwayne seh yuh a look him. Yuh never like him. Oh my God. Him nuh done cuss yet, G. A one 4 hour live him do. Him just done. Oh my God, Chris, yuh should ashamed of yuhself. A big man. G, him gi Chris son Tory under him kin. Hey. Yeah, yeah. Him deh cuss Leggy, Chris and everybody inna one. Di fish deh cuss di fish dem. Hey, hey! No, sir. No, sir. Yeah, Donna name deh again, G. Yeah, Donna name deh again, G. Everybody know seh Chris jealous. I nuh leg yuh. I nuh leg yuh alone, Chris too. Di aquarium turn over, mash up di fish, di shark, Squiddly, SpongeBob, di crab, everybody, di shark, di fish, di alligator, everything inna one mash up. Him mash up social media nuh turn good again. Hey, woy! It nuh turn good again. We nuh drive dem car dat look like we deh a China. All if a nuh fi yuh, Ashanti. We nuh backwards. We nuh live inna dem bloodclaat old classic house like sitting deh. Dem sitting deh wid dem dead body, dem must a mad unu over deh. Yeah, di homeless bwoy. Must a mad unu. Dem old people deh weh deh in deh from how much years? Yeah, di homeless bwoy. Bloodclaat slavery deh pon unu. Pon unu shoulder. Hey! All in one. Then G, how yuh just when dem cuss mi off? Yuh see, that's why mi cyaan cuss wid unu. Look how yuh just when dem cuss mi off because mi deh play di same thing and di woman name dem mention every minute. A nuh mi waan mention di woman name, a dem deh cuss di woman. And look how yuh turn round now. He was one of the first one who said the most lies about her, so him can stay deh. A leopard never changes his spot. Mi know. A so yuh haffi join di bandwagon wid mi, G. Yuh cyaan deh cuss mi off fi nothing and deh mek mi get upset, G. Yuh nuh suppose to deh cuss mi off. A fi yuh phone, yuh know. A yuh deh pay yuh phone bill, G. G, stay right weh yuh deh. That's why mi seh mi nah block yuh. That's why mi seh mi nah block yuh, G. Oh my God, a wah Chris gonna do fi cross this? Yuh look like a one young baby. People, Matlock have a young baby. Matlock have a young baby. Hear di young baby deh. Yuh memba like about 10 months ago, him have one baby. Him have one, another one again. Jesus Christ, what a rabbit. What a rabbit. It look like Matlock have young baby. No, nuh hear deh. Bumbo Ratlock have young baby. Ratlock have young baby, people. Yes, Rebecca. Yes. Mi rass. Mi seh mi cyaan, a 4 hour live Ashanti do. A 4 hour, over 4 hour live him do, mi cyaan play it, too much. No, sir. Oh my God. No, let mi set up di other tape right away. Everybody know seh Chris jealous. I nuh leg yuh. I nuh leg yuh alone. Chris too. No, sir. Him deh pick pepper in di yard. Him deh round a Janet. Yes, him deh round a Janet. Mi know, Adrian tell mi, Inez. Adrian tell mi. Don't you know Adrian is my boyfriend? Ha, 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 ha. Where you think I know? Adrian is my Saint Mary bamboo, you know. Yes, you didn't know? You didn't know? He came from Canada, and me and him meet up at Saint Mary. Why you think I was at Saint Mary? And all ground a weh Duane people dem come from. Hey, hey, hey. You make me blushing. fi yonder big pussy woman deh weh name head teacher. We a go go after you. You make me blushing. And Chris and anybody bloodclaat. I think dem can defend landlord. I never see no receipt, but it's true, mi have the receipt, and mi a go play some record. All right now, guys, listen to me now. While all a this hotness when deh gwaan, when deh cuss and deh cuss and deh cuss, Donna over fi her platform deh call, what girl name? Head teacher K. So this is what happen. Meanwhile, dem deh cuss, yuh know, and a because dem see this, yuh know, why dem when deh cuss and deh galang so. 'Cause him dash out head teacher K and galang bad with head teacher K, yuh know. Ashanti give head teacher K what for. Yes. Give head teacher K what for. So this is what happen. While Donna. All right, listen. Yes. All right, head teacher K, good morning, ma'am. I don't know you from Adams. I hear that you come here and buy cake for me and take picture with me. Not once, but twice. But I can't remember that. Anyway. Yes, thanks, Jerry. I'm going to get them to make sure get them by Wednesday. Yes. Welcome to Rasta, mi deh galang so, yuh know. You never welcome over here before. I'm welcoming you right now. You know why I welcome you? I don't think G disrespecting Rebecca. G, are you disrespecting Rebecca? Remember, lovelies, to subscribe, like, comment, and share this channel.